Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Хицауады сӕрдар ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр кусӕгон балцы уыдысты Цъинагары зонӕйы. 2002 азы инвестицион программӕ куыд ӕххӕст ӕрцыд ӕмӕ ацы аз цы объекттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл радзырдта арӕзтады министр. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг фембӕлд Балтайы хъӕууон администрацийы цӕрджытимӕ. Президент Бибылты Анатолий йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Абхазы президент Аслан Бжанийӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, нӕ бӕстӕты хсӕн цы хӕларадон ахастытӕ ис, уыдон дарддӕр дӕр кӕй ӕнгомдӕр кӕндзысты дыууӕ республикӕйы адӕмты хӕрзиуӕгӕн. Афтӕ ма йын загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан кусӕгон балцы уыдысты Цъинагары зонӕйы. Дзырд цыд, зӕхкусджыты цы фарстатӕ цымыдис кодта, уыдоныл. Хъӕууон хӕдзарады министр сын куыд баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй сӕм ӕввахс рӕстӕджы фӕкӕсдзысты техникӕ. Хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан Цъинагары зонӕмӕ сӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы фембӕлдысты зӕхкусджытимӕ. Фембӕлды ма хайад райста Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир дӕр. Цӕрджытӕ ӕрдзырдтой иууыл карздӕр проблемӕты фӕдыл, кӕцытыл уыдон сымбӕлынц тауыны ӕмӕ тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы. Хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан зӕхкусджытӕн ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы Цъинагары зонӕмӕ тауӕн техникӕ кӕй арвитдзӕн, уымӕй. Уый фӕстиуӕгӕн бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр уыдзӕн тауыны куыст бакӕнын. Конкретно мӕнӕ техникӕйы тыххӕй мӕ бон у мӕ зӕгъон, ӕмӕ уыцы хабар ввахс рӕстӕджы скъуыдджагыр сӕвджынисмӕ уын фенчондӕр уыдзысты уӕ куыстыты хабӕрттӕ. Ацас техникӕ иу районӕй иннӕмӕ ӕрвыст цӕудзӕн ӕрмӕстдӕр иу бынаты куыстытӕ кӕронмӕ конд куы фӕуой, уӕд. Мӕргъиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма зӕхкусджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты тауинагӕй дӕр. Заявкӕтӕ ӕрӕмбырд кодтам. Нӕ районты сельхозуправлениетӕ, сельхозотделтӕ ӕрӕмбырд кодтой заявкӕтӕ ӕмӕ сӕ махмӕ рарвыстой. Ерын уыцы заявкӕтӕм гӕсгӕ ӕрмӕст хор кӕсы, уый куы банымадтам, уӕд цыдис 200 тоннӕй фылдӕр республикӕ ракуырдта хӕуи. Ӕмӕ абоны боны онг, то есть абоны боны онг дӕр афтӕ ӕвӕццӕгӕн раст нӕ зӕгъджынӕн, фӕлӕ уыцы объемӕй 200 фылдӕр сысты, уыдонӕй иуылдӕр не рсӕвджынис уыцы тауинаг. Ерын заявка йӕ чи уыдис хасты, уыдон иуылдӕр ацы аз нӕ райсдзысты уыцы тауинаг. Ацы аз райсдзысты иутӕ, фидӕнмӕ та райсдзысты ӕндӕртӕ. Цӕрджытимӕ фембӕлды фӕстӕ бабӕрӕг ӕрцыдысты хуымзӕххытӕ ӕмӕ ма къутӕры бын чи фӕцис, уыцы фадгуытӕ дӕр. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы зӕххыты ссыгъдӕг ӕмӕ бахуым кӕндзысты, уый тыххӕй самал кӕндзысты сӕрмагонд техникӕ. Ленигорский районмӕ нӕ фӕнды хъусдард фӕхуыздӕр кӕнын, ӕрдорн ноджы тынгдӕр. Уый тыххӕй мӕ ис тынг бирӕ походный зӕххытӕ, ис тынг бирӕ ӕмӕ абоны бон махӕн не ркаст ардӕм ахсджиагдӕр уый тыххӕй у, ӕмӕ адӕмӕн ис стыр быдыртӕ, кӕцытӕ сты кусинаг, кӕцытӕ хъӕуы хуым кӕнын, сӕ рӕстӕгыл тыллӕг хъӕуы сисын ӕмӕ абоны бон ас адӕмӕн ус фадат нӕ уыдис, ӕмӕ сӕ бахсы бакусой, уыцы тыллӕг рӕстӕгыл сисой. Ӕмӕ 18 годӕй райдайгӕ хицауадӕн йӕ бон куыд у, афтӕ по мере возможности приобретается сельскохозяйственная техника. По поручению президента в бюджет 2019 года была заложена определенная сумма, кӕцы сумма гӕсгӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты мӕнӕ хосы комбайн, мӕнӕ трактортӕ. Мӕ ацы дӕр кредитный фӕрӕзтӕй план кӕнӕм ноджы парк сельхозтехники фестырдӕр кӕнӕм, фӕарӕхдӕр кӕнӕм. Бекъойты Геннадий ма ныхӕстӕм куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ хицауады зӕрды ис Цъинагары зонӕйы хъӕууон хӕдзарад сӕндидзын кӕнын, цӕмӕй республикӕ ифтонг цӕуа бынаты ӕркӕнгӕ продукцийӕ. Министерство сельского хозяйства йӕ направление стурмӕстдӕр ӕвсӕрдӕм, цӕмӕй хъӕуы сӕрӕгӕн йӕ сорт фӕхуыздӕр кӕна, фенчун кӕна ӕмӕ цӕмӕй сӕ хъуыддаг размӕ цӕуа ӕмӕ горӕты дӕр мӕнӕ абон мах импортозамещение фӕхонӕм, ууыл дӕр поэтапно куыст цӕуы, цӕмӕй нӕхи продукция, нӕхи сельхозпроизводительты продукция уа фылдӕр. Нӕ республикӕ рынокыл ма цӕмӕй нӕ население фыццаджыдӕр нӕ населенийӕн фыццаджыдӕр уа фадат ӕлхӕнын местный продукци ӕмӕ стӕй та уже привозной. Ирагропромсервисы Ленингоры районы хайад рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ифтонг цӕудзӕн сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ исдзурӕн районы зӕхкуыст сӕндидзын кӕныны фӕдыл. Обрабатывается вопрос приобретения дополнительных единиц сельскохозяйственной техники. Правительство республики сегодня по данному вопросу работает с российскими коллегами. В принципе, тот перечень, который мы определили, там туда входят как зерноуборочная техника, так и агрегаты, необходимые для выполнения различных сельскохозяйственных работ. И культиваторы, и сеялки, и дискаторы есть. Вот. Также мы планируем, чтобы мы планируем приобрести корчеватель, бульдозер для того, чтобы вводить обратно в оборот те земли сельскохозяйственного назначения, которые ввиду определенных, скажем так, факторов, ну, заросли кустарниками, деревьями, их там нам надо тоже, конечно же, вводить обратно в оборот. И вот все это делается для того, чтобы в целом пахотные наши земли, то есть те земли, которые у нас на сегодняшний день возделываются, тот объем, он увеличивался ежегодно. И надеюсь, что те шаги, которые будут предприниматься, они в конечном итоге приведут к тому, что в целом отрасль сельского хозяйства, она у нас будет развиваться. Районы цӕрджытӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц, зӕххы фадгуытӕ сын кӕй нӕй, уый фӕдыл. Ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн фидӕн азы. Уӕд уӕрст ӕрцӕудзысты паддзахадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы зӕххытӕ ӕмӕ цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн гектар ӕмӕ ӕрдӕг зӕххытӕ, банысан кодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир. Кӕмӕндӕр 100 гектари, кӕмӕндӕр 100 гектари. Мӕ хӕй тыххӕй сын расыдис уже, куыд фӕзӕгъынц, неравенство зӕхх уӕрсты мидӕг. Мӕнӕ хъуыдыйы софтӕ ӕртымбыл кӕнӕм адӕмы иууылдӕр. Хъуыдымӕ ӕрсӕм мӕ хӕлттӕм гӕсгӕ удӕн сӕмӕй ӕрхауа гектармӕ ӕрдӕг. Кӕмӕ сирон схауа, йӕ халы. Ӕмӕ джын йӕ зӕхмӕ кусыс. Ахӕм фембӕлдтытӕ Ленингоры районы уагъд цӕудзысты арӕх, цӕмӕй цӕрджыты цы фарстытӕ тыхсын кӕны, уыдонимӕ зонгӕ кӕнӕм бынаты ӕмӕ скъуыддзаг цӕуой фадӕттӕм гӕсгӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны закондӕттӕг органы уагъд не рцыд парламенты радон президиум. Абон цы фарсты фӕдыл хъуамӕ ӕрдзырдтаиккой, зӕгъгӕ, президент Бибылты Анатолийы бавдыстмӕ гӕсгӕ республикӕйы генералон прокурорӕй Виталий Савченкойы снысан кӕныны фӕдыл, фӕлӕ та президиум уагъд не рцыд. Депутатты къордтӕ радон хатт нӕ бауагътой президиум ауадзын. Регламенты фарсты фӕдыл иу хъуыдымӕ кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан кӕд ӕрсидт депутаттӕм, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны закондӕттӕг орган йӕ куыст ӕххӕст кӕны Конституцийы фӕлгӕтты, уӕддӕр та радон хатт йӕ сидт баззад ӕнӕфехъусгӕ. Ряд депутатов поставили на президиуме парламента вопрос, по какому регламенту сегодня работает парламент. Парламент работает пока по Конституции Республики Южная Осетия. Готовится закон о парламенте, конституционный закон, так как в Конституции четко прописано, что деятельность парламента определяется конституционным законом. На сегодняшний день конституционного закона о деятельности парламента Республики Южная Осетия нет у нас. Буквально в течение недели данный законопроект будет готов к принятию сессии. И было предложено проводить сегодняшний президиум, а также сессию правоприменительной практики, так как у нас парламент работает довольно долго в Республике Южная Осетия, и у нас есть правоприменительная практика. На подходе у нас, я повторюсь, конституционный закон о деятельности парламента Республики Южная Осетия, и уже регламент парламента мы можем принять как внутренний документ для парламента Республики Южная Осетия. Сегодня срок полномочий генерального прокурора истекает, только к нам поступило письмо от президента о снятии генерального прекращении полномочий генерального прокурора Республики Южная Осетия. Я думаю, что это в интересах тех же 14 депутатов, чтобы Они на сессии проголосовали за отстранение, за прекращение полномочий действующего прокурора. Я не понимаю вот их действий, потому что именно невыход на работу они обосновывали тем, что генеральный прокурор остается на своей должности. Ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Уанатӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн, афтӕмӕй республикӕйы столицӕ ӕппӕт гуырахстӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн донӕй. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы фехъусын кодта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Министр ма радзырдта, ацы аз цы объекттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, уыдон тыххӕй дӕр. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын сӕндидзыны фӕдыл нывӕзт объектты эксплуатаци ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл абон дзырд цыд арӕзтады министрады пресс-конференцийы. 2020 азы куыст цыд 26 мадзалы фӕдыл. Ацӕугӕ азы финансон фӕрӕзты иумиаг нымӕц уыд миллиард сомӕй фылдӕр. Цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтады фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыд ӕнӕхъӕн микрорайон Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл. Ам ма фӕнд кӕнынц сабидоны бӕстыхай дӕр саразын. В части жилищного строительства в том периоде были начаты работы по строительству 75-квартирного жилого дома по улице братьев Губаевых, рядом с которым потом в перспективе, это вот два здания готовые, которые да, у нас есть заселенные, и еще третий корпус, после ввода которого в эксплуатацию планируется еще строительство детского сада в этом районе, и тогда у нас мы получим там небольшой полноценный микрорайон со своей инфраструктурой. Также в части жилищного строительства были проведены демонтажные работы бывшего здания текстильного комбината в районе текстильной фабрики. Вот, и началось строительство там тоже жилого дома по адресу улица Остинская, дом 207, корпус 2. Дзырд цыд горӕт нуазыны донӕй къуыхцытимӕ ифтонг кӕй фӕцӕуы, уый фӕдыл дӕр. Донӕмбырдгӕнӕны ӕмбырд кӕндзӕн 15 000 кубометры дон, кӕцы фаг кӕндзӕн ӕнӕхъӕн горӕтӕн. Ӕппӕт ацы объекты арӕзтады фӕдыл куыст цыд 2020 азы. Реконструкция водозаборного сооружения Ванат-Цхинвал. Вы знаете, это был объект, он был построен, старый объект еще в 52-53 году. Вот, и дебит воды на тот момент, на момент начала реконструкции составлял порядка, сезонное колебание было от 3 где-то до 7 тысяч кубометров. И после реализации вот данного мероприятия, оно заканчивается в текущем году, дебит воды с этого водозаборного сооружения он будет доведен до 15 тысяч, планируемых 15 тысяч кубометров в среднем. 2025 азы инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ноджыдӕр 26 мадзалы. Уыдонӕй 10 объекты сты ацӕугӕ азты йӕ арӕзтад кӕм райдыдта, ӕмӕ ацы аз дӕр арӕзтадон куыстытӕ конд кӕм цӕуынц, ахӕмтӕ. Ӕмӕ 14 та сты ногтӕ. Переходящие 10 объектов, это, как я уже говорил, автомобильная дорога Гуфта-Квайса, третий этап. С реализацией этого третьего этапа у нас уже дорога будет полностью сдана в эксплуатацию от села Гуфта до города Квайса. Завершение строительства мостового перехода в селе Киров. Значит, капитальный ремонт водозаборного сооружения Ванат-Цхинвал, про который мы сейчас говорили. Это строительство двух многоквартирных домов. Это улица Героев 118, братьев Губаевых 131 и тот и еще переходящий объект, многоквартирный дом по улице Остинская, 207, корпус 2. Хуыбылты Валерийы номыл парк эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ацӕугӕ азы. Фӕлӕ проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт цы хиирхӕфсӕн арӕзтӕдтӕ хъуамӕ уыдаид, уыдонӕй иуӕй-иуты арӕзтад бахъуыд ӕруромын. Уымӕн ӕмӕ арӕзтады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ проект оптимизацигонд ӕрцыд. Нам, скажем так, наши коллеги российские, они парк, который около, парк, городской парк, о котором мы сейчас говорим, большой, да, они его не согласовывали. Потому что предполагалось, что из вот этих социальных объектов в городе будет только один парк реконструироваться, это вот который в центре города. Вот. Но потом, после проведенных переговоров с ними, удалось добиться того, что вот этот остаток средств, который 70 миллионов остается на вот с, этой, с Пионерского парка, да, это он определялся, вот этот остаток, как лимит средств на восстановление парка, который городской, вот этот большой. После того, как проект получил положительное заключение госэкспертизы, нам пришлось оптимизировать проект этот. определенные сооружения оттуда убрать. Все равно мы под лимит не смогли уложиться. Лимит его составил порядка, если я не ошибаюсь, там под 40 миллионов или чуть больше. Вот. И вот эти еще 10 или 12 миллионов нам удалось из программы взять по согласованию с нашими российскими коллегами. Майы мӕй фӕнд кӕнынц театралон фӕзуаты цур фонтан скусын кӕнын. Ацӕугӕ азы фӕззӕджы фонтан скусын кодтой фӕлварӕны хуызы. Ныр республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн хъарм рӕстӕджыты фонтаны куыстӕй ӕхцондзинад исын. Четхъоты Регина, Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр Знауыры районы ног сӕргълӕууӕг ӕмбӕлы администрациимӕ хауӕг хъӕуты цӕрджытимӕ, афтӕмӕй зонгӕ кӕны сӕ проблемӕтимӕ. Ныр та ныхас кодта Балтайы хъӕууон администрацийы хъӕуты цӕрджытимӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег ныр та бабӕрӕг кодта Балтайы хъӕуон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, уыдон. Балта, Калит ӕмӕ Медихы хъӕуты цӕрджытӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан кодтой сӕ иуыл ахсджиагдӕр проблемӕтӕ. Куыд иннӕ хъӕуты, афтӕ ацы хъӕуты цӕрджыты дӕр фыццаджыдӕр тыхсын кӕны нуазыны доны хъуагдзинад, уӕнгтыл рухсытӕ кӕй нӕй, фӕндӕгты уавӕр, афтӕ ма телеуынады сигнал сӕм кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый дӕр. Бынӕттон алӕвӕрдтӕм цӕрджытӕ фӕкӕсынц интернеты фӕрцы, фӕлӕ хъыгагӕн алкӕмӕн ахӕм уавӕр дӕр нӕй. Бынӕттон телеуынад сӕм ныридӕгӕн азы бӕрц не вдисы. Телевидение вопрос дӕр уже мӕхимӕ дӕр фест у. Буквально знон хицауады сӕдоримӕ ныхас кодтам ацы проблемӕйыл. Уыдон дӕр ӕй зонынц ӕмӕ архайджыстӕм сӕмӕ сӕвдиса. Районы администрацийы сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтыты нысан у бынаты адӕмы проблемӕтимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын. Куыд Дзиуаты хъӕуон администрацийы хъӕуты, афтӕ ацы хъӕуты цӕрджыты дӕр тыхсын кӕны, сӕ уынджы-талынджы ӕдӕрсгӕ ацӕуӕн кӕй нӕй, уый. Афтӕмӕй та тӕссаг у, хъӕддаг сырдтӕ фӕстаг рӕстӕджы хӕдзӕрттӕм хӕстӕг кӕй ӕрбацӕуынц, уымӕй. Бирӕ хъӕуты нӕй плафонтӕ, аннӕ рӕтты та хъӕуы фӕивын электронон цырӕгътӕ. Сиукъаты Олег цӕрджытӕн баныфсӕвӕрдта, ацы фарсты ввахс рӕстӕджы скъуыддзаггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Афтӕ ма куыддӕр хорз боныгъӕдтӕ ракӕна, уӕд хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн ацы хъӕутӕм цӕуӕг сӕйраг фӕндаг дӕр. Фӕндаг зонынӕй основной фӕндагӕн кӕсысӕвы ибон кӕвдатӕ уыдис. Саботы нӕхтӕг рацыдыстӕм, гыццыл сын сӕ доносӕвӕнтӕ фӕхуыздӕр кодтам. Куыддӕр рабонтӕ кӕна, афтӕ нӕ фӕндаг дӕр фӕхуыздӕр кӕнджыстӕм. Доны проблемӕтӕ дӕр курӕг уӕдӕн, ӕвгой мын цӕуӕд ныффыссы. Наиболее мӕн афтӕ важны доны проблемӕтӕ кӕм сты. Решение хъӕуы хъӕуты, уымӕн ӕмӕ бирӕгъӕй зонынӕй бирӕгъмӕ суройӕ байзадысты хъӕутӕ сӕуын чужие тынг ӕввахсмӕ. Уый дӕр аратджыстӕм, лампочкӕтӕ раивджыстӕм, стӕй куыд фаг кӕнӕм, афтӕ освещение дӕр аратджыстӕм. Сиукъаты Олег ма бабӕрӕг кодта, Балтайы хъӕуы цы фельдшерон-акушерон пункт ис, уый дӕр. Фыццаджыдӕр, районы администрацийы сӕргълӕууӕджы цымыдис кодта, хостӕй куыд ифтонг цӕуынц, уый. Медицинон персонал банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм стӕм хаттӕй дарддӕр уыдон ифтонг фӕцӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕй. Иуыл стырдӕр зындзинад сын уый у, ӕмӕ бӕстыхайӕн мидӕгӕй астӕрд кӕй ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Уый нытыдта ӕмӕ тӕссаг у, исчи дзы куы ныххауа, уымӕй. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ цы арӕзтадон ӕрмӕгӕй арӕзт ӕрцыд, уый нӕ бӕззы. Ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Сиукъаты Олег йӕ фембӕлдӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ, банысан кодта, зӕгъгӕ, иуыл ахсджиагдӕр проблемӕтӕ иуварсгонд ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Лӕн куыдӕй федтат, афтӕ мӕ фыццаг уал фӕндыди мӕнӕ сӕ ФАП фенын, йӕ обеспечение куыд у, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ зӕронд адӕм ис, кӕд уын тыхсын бойдауынчмӕ, сӕмӕдӕриддӕр куы босой, уӕд сын куыд ӕмбӕлы, ахӕм ӕххуыс уа. Дарддӕр адӕмы зындзинӕдтӕ сты алы ран дӕр, афтӕ зӕгъджынӕн ӕмхуызон. Уый у фӕндаг, дон, рухс. Мӕ мӕнӕ телеуынынады хабар дӕр сӕм зын у. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диджы ахӕм хъуыддӕгтӕ кӕдон уже скъуыддзаг ӕрцыдысты, ӕмӕ сын ӕй фӕхӕццӕ кодтон. Дарддӕр ма сӕ куыстытӕ уыди, дӕр сын бамбарын кодтон, куыд кусдзыстӕм, сӕ кусдзыстӕм сӕм бынаты фенӕм, адӕмӕн ӕй бамбарын кӕнӕм, сӕмӕ дарддӕр мӕ дард мӕнӕ ныхас ма уа, сӕмӕ бынаты журӕн, бынаты семӕ ӕмбӕлӕм. Бирӕ адӕм вӕййын байдамӕ, дӕ нӕуи дӕр куы фенын, мӕ дӕр сӕм куы бацӕуай, уӕд шиндӕр бакӕнын байдан, сын простой внимание дӕр вӕййын байдавӕххӕс. Фотостейрен мах балансыл не сты, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дагъадид кӕнджыстӕм уыцы проблемӕ ӕрджуджыстӕм, сӕмӕ Тагъд рӕстӕджы куыд гӕнӕн и, афтӕ сырӕзой. Ну, йӕ пъол, йӕ фӕйнӕг кӕсы, уый нӕ баззади, ахӕм фӕйнӕг нӕу. Стел уӕлейӕ линолеум уыди, воздух ӕм нӕ сти, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбийын райдыдта быны ӕмӕ хъӕуы раивынмӕ хуыздӕр саразын. Медегъбалтӕ ӕмӕ Калиты хъӕуты цӕрджытӕ ма Сиукъаты Олегмӕ бахатыдысты хисӕрмагонд фарстыты фӕдыл дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хуссар-Ирыстойнаг сывӕллӕтты футболон командӕ «Барсалан» финалмӕ ахызт горӕт Сочийы уагъдцӕуӕг турниры. Абон цхинвайлаг футболисттӕ фембӕлдысты Ногинскы командӕ «Витязь-имӕ». Хъазт рауад тынг ӕндыгъд. Фембӕлды райдианы нӕ футболисттӕ хӕрд кодтой ӕртӕ нулы хыгъдӕй, фӕлӕ равдыстой фидар удыгъӕд ӕмӕ фӕуӕлахиз сты 65-ы хыгъдӕй. Фырцинӕй ма фӕстагмӕ сӕххӕст кодтой Гӕбӕраты Альзирайы зарӕг дӕр, кӕцы уый сӕрмагондӕй ныффыста командӕйы тыххӕй. Барсаланы вперед, нас Родина зовет, а значит привезем победу мы к себе в свой отчий дом. Барсаланы вперед, нас Родина зовет, а значит будет все-таки, будет все-таки наш победный гол. И Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.